Okay, so if you can translate for me, Jamasye. So we're gathered here to talk about how to help a large group of people after the earthquake, and particularly young people who are affected with anxiety, and how we can help them as a group. Çevirmene Right. gerek yok. Anladım. Tamam. I understand. Yeah. Yeah, for those listening on the replay, for the other Turkish Belki de trainers. bizle paylaşırsın video diye hani diyor. Ha, okay, I'm sorry. Yeah. Hı hı. Yeah. Buraya toplanma sebebimiz depremden daha büyük kitlelerin etkilenmiş olan kitlelere bir çalışma yapmak. Özellikle burada hitap edeceğimiz kişiler gençler olacak. So first of all, these young people, like everybody else, are affected by what happened, the earthquake, and have a big trauma inside their energy body now. Yani herkes gibi gençlerimiz de etkilendi bu depremden ve şu anda içlerinde çok büyük travma olayları var bu kişilerin. This is now creating, to explain to you before, anxiety, not feeling safe about the future, lots of anxiety feelings. Bu da bunu açıklıyor. Şu anda yaşadıkları işte kaygılar, gelecek korkuları bir şekilde açıklamış oluyor. So the question is, how can we work as a group to help them with their journey about this? Burada soru, bu tip insanlarla, bu tip gruplarla nasıl çalışabiliriz? Nasıl bir yolculuk yolu seçebiliriz? So first of all, you could explain something about energy, as in this is a big shock event to their person, which is still held in their body, creating these emotions, ongoing emotions. Yani şu anda yaşadığı şeyini önce açıklamayla başlayalım. Yaşadıkları şey çok bir şok olayı onların enerji bedeni için. Yani kişi olarak onlar için çok büyük bir şok olayı olduğunu açıklanabilir. And also you can explain that if they're having these feelings of fear and anxiety and it's affecting their mood and their energy, don't to blame themselves. There's a reason for this. Eğer bu insanlar kendilerini çok böyle kaygılı, kendini güvende hissetmiyorlarsa bir de bunu yapmasın gençler. Ay, kendini suçlamasınlar ben neden böyle hissediyorum diye. Yani bu çok normal. And then you can say that emotions and feelings that we feel in the body that affect how we function in our life, we can change these emotions. We can heal and transform ourselves. Hayatımıza karşı sergilediğimiz tutumlar, davranışlar biliyorsunuz içimizdeki duygularla çok ilişkili. Ama bunu da biliyoruz. İçimizdeki duyguları bir şekilde değiştirebiliriz. So but first we have to connect with ourselves and our real feelings that we're feeling. Bunu yapmamız için, bu duyguları değiştirmek için önce ne yapmamız lazım? O duygulara önce bağlanmamız lazım. And so what you can do then, for the first step, you can let everybody take them through a heart position exercise as a big group, just to stabilize, to connect with themselves and to feel energy support to their hearts. Yani ilk yapabileceğin şey kendi kalp pozisyonuna onları getirip kendi ne desteklemeye çalışıp ve kendinle o duygularla bağlanmalarını sağlayabilirsin. And then I think it's nice to explain something about that when something in life happens and it's painful or uncomfortable, this makes a resistance inside ourselves because we don't want the pain. And so this resistance holds it here in position inside us. Belki de bunu açıklaman iyi olur Funda. Genelde hayatta başımıza geldiğinde, başımıza bir şey geldiğinde o acıyı hissetmek istemediğimiz için ona direnç gösteriyoruz acıya. Hiçbir şey yokmuş gibi yapıyoruz. Fakat bu direnç ne yapıyor bu defa? İçerideki acıyı hapsediyor. Bir şekilde dönüşmüyor bu defa acı.
So although the earthquake happened and it finished already, it's still happening inside them. It didn't finish Yani, yet inside them. yani orada deprem bitmiş olmasına rağmen onların içlerinde, duygusal olarak onun içlerinde o olaylar hala bitmemiş gibi oluyor. So you could do them as as a group to guide them into the feeling of when they think about this earthquake that happened, how do they feel with their emotions? And where do they Bunu feel this in yapabilirsin. the body? Bunu yapabilirsin. Kalp çalışmasını yaptın. Sonra dersin. Herkesi depremi bir düşünsün. And then you can Ayoko. guide them with emo to soften and flow. One moment. I should tell this. It's important. Şimdi onlarla oraya geldiğine o depreme düşünmelerini isteyeceksin. Depremeleri düşündüğüne ne olacak? Bedeninde bir yerde bir şeyler hissedecekler. Bir duygu hissedecekler. Ne hissediyorsun? O duygu, o işte bunu ne hissediyorlarsa onu bedenin nerede hissediyorsun diyeceğiz. I told about where you feel in your body. Okay, so after they feel it in their body, you can let them put their hand there, so everybody can see that everybody's feeling it in their body. Sonra herkes bedenin bir yerini söyleyecek. Buram diyecek. Gösterdiği yere ellerinizi o bölgeye koyar mısınız diyebilirsin. So then you can explain that this is like the energy of the shock of the event that they're feeling inside them, and that we want to. O şokun enerjisi olduğunu, o hani bedeninde bir yer gösterecekler ya, o şokun enerjisi orada olduğunu onu açıklayabilirsin. And so allow that it happened. So first step is allow it to be there and accept it as it is. Yani ilk orada yapacağını şeyi, o hissettikleri, o şok enerjinin orada olmasına izin vermek olacak. Because Yani what we resist and we don't want and we don't like, it stays there. So yani allow it. direndiğimiz şey, istemediğimiz bir şey var ya, direniyoruz. Ben bu acıyı istemiyorum. İşte karnındaki acı değilim. Bu acıyı istemiyorum. Ona direniyoruz. Direndiğimiz şey orada kalmaya devam eder. And that now this is only an energy now because the earthquake finished. This now Yani, is just energy in their body. Deprem bittiği için şu anda o bedeninde hissettiği şey sadece bir enerji. And so we direct our attention to look at this energy and we breathe in a relaxed way and we use our mind to ask, can this become softer that it can flow again through the body and release? Yani o gölgedeki enerjiye odaklanacağız. Sonra diyeceğiz bu sadece bir enerji diyeceğiz. Sonra diyeceğiz acaba bu yumuşayıp bakabilir mi? Burası daha yumuşak nasıl olabilir deyip yani odağımızı da oraya getireceğiz. And you can say maybe it goes up, maybe it goes down, but just allow it to flow and breathe, and you can move your body to help the energy to flow and release. Bedenlerini hareket ettirebilirsin. Oradaki enerjinin bir yere yönelip yönelmediğini sorabilirsin. Onu teşvik edebilirsin. O enerjinin oradan çıkması için. Bu şekilde bir çalışma yapılabilir. And then you can go back and test and say, okay, after now we had some movement about this energy. Let's go back and think it happened. Think about it again. It happened. The earthquake happened. How do I feel now? What do I feel now in my body? And the same again. Allow it, soften and flow. Sonra yeniden onları depreme bağlı. Yine depremleri düşünmelerini istersin. Depremi düşündüğünde farklı bir yerde hissedebilir o enerjiyi veya daha kalmış enerji olabilir. Yine nefesimizle, orada odağımızla, oradaki enerjiyi yumuşatıp akıtmaya çalışabiliriz.
And then because they're a group and they're young people, they might be a little bit shy to speak. So you can say, you know, put your hand up if now you're feeling a bit better. If it's less painful, less heavy for you, put your hand up if you're feeling better. Yani insanlar orada utanabilir yani konuşmaya. O yüzden daha iyi hissedenler varsa arayın, elinizi kaldırabilirsiniz. Yani oradaki enerjinin daha yumuşak olduğunu düşünenler elini kaldırabilir. Yeah. And now, as we know, as energists, the more energy flows and the faster it flows, the better we feel. Yani biz zaten biliyoruz ne kadar daha fazla enerji, yaşam enerjisi içimizden geçiyor. Ne kadar daha hızlı akıyorsa o kadar da biz kendimizi iyi hissetmeye başlıyoruz. So you could do another pass and just say any traces of this energy still in you. Then you can say, let's make an experiment. Let's see, can it soften fast and can it flow fast? Let's just be curious about that, if we can learn something. Yani kalan enerji var mı yok mu diye yeniden depremi düşünmelerini isteyebilirsin. O zaman kalan enerjisi varsa böyle diyebilirsin. Hadi bir merak ediyorum. Acaba ne kadar daha yumuşayabilir burası? Ne kadar hafifleyebilir? Ne kadar daha hani hızlı akabilir burası deyip yani egzersizi bu şekilde devam edebilirsin. So then this helps a major shock event to pass through the energy bodies. So now they get some flow. So they should start to feel better. But they may have O büyük şok olayını içeride hapsolmuş büyük şok olayını bir şekilde akıtmış olacağız o zaman. Bak içeriden bedeninde hala duran o şok enerjisini bedeninden akıtmış olacağız. But depending on how they're affected, maybe their homes, their families, there's some other big consequences. Now we can turn to this and say, if there's something in particular that really upsets you or distresses you, a loss or a damage or injury from this, from somebody you know or yourself, now let's see, can we heal this? Because everybody may have some specific issues. Hı hı. Şimdi bir genel depremden genel bir kaygı falan var. Ona çalıştık. Fakat böyle de olabilir. Herkesin birisini yakını kaybetmiş olabilir. Çok özel bir şekilde onu deprem işinden bir şekilde etkilenmiştir. O etkilendiği şeye bu defa çalışmak. Daha spesifik çalışma olacak bu defa. So there's some workmen outside, so sorry about the background noise. So No matter. the same thing, to remind them that it happened already. What happened has happened. It's finished actually, but it's still happening inside them. Şunu onlara hatırlatmakta fayda var. Dışarıdaki olay oldu artık ve bitti. Yani devam eden olay şu anda bizim içimizde devam eden olaylar var. Then I will say it's completely normal to have these emotions after such Ondan sonra things şunu happening. diyebilirsin. Bu duygularını yaşamanız gayet normaldir. But we don't want to stay in pain all our life. Yani ama bir taraftan da hayat boyunca o acı içinde acı içinde kalmak istemiyoruz. So let them bring one subject into their mind, ask them how do they feel in their emotions about this, where do they feel it in the body, put their hands there and take them through emo again. Gene yani ne yapacaksın? Herkes onları spesifik etkileyen olaya bağlanmalarını, onu düşünmelerini isteyeceğim. Sonra onları düşündüğüne ne hissettikleri bu olay için. Birisi korku der, birisi panik der. Hani o duyguyu içinden cevap versinler. Sonra o duyguyu bedenin nerede hissediyorsun? Dedi ne? Oradan artık yumuşatmaya başlayacağız oradaki enerjiyi. Bulunan bölgede. Burada sorun şu, harika, bozmak da istemiyorum. Kalabalık grupta çekerek mi sorayım bunu? Spesifik sorunları.
o içinden cevap verecekler o. How you Peki. I can ask about the specific problems to Yeah. each of them. So I will say maybe they want to say something out, somebody can say this happened or this happened, or maybe you can ask them to bring into their mind something that is affecting them in a stronger way related to their family or their home or their life. So choose one subject. One subject. Yeah, ask, because maybe there's many subjects that's hurting them. Aha. Let's do one at a time. Yeah. So ask them to choose one subject that's still upsetting or disturbs them, or they feel bad about what happened. And then where do you feel it in your body? Aha. Show me. Böyle de yapabilirsin. Herkesi örneğin farklı şekilde olabilir ama diyebilirsin hangisini seçiyorsunuz? Yani o spesifik. Sonra daha belki başka gelecek için diyebilirler. İşte sınav diyebilirler, para diyebilirler. O spesifik olan şeyi bir tanesini ortak seçilebilir. Hmm. And Yani so hepsi aynı şeye bağlansın. take them through emo about this. And then Evet. how long do you have a time with them? 1 hour. 1 hour. Hı-hı. Then I think that's enough for 1 hour. Introduction, connect to the heart, the earthquake shock, and one subject of Bir de pain. bir konuya çalışmak. Bence de bu şey yeterli olabilir. Nedense Evet. o şok enerjisini çıkarmak, acele edip ve başka bir bilgi vermeye çalışmak. And you can finish with the heart position and let them put some love into their hearts for power. Yani sonra kalpte bitirebilirsin egzersizleri. Sonra da onlardan ellerine, kalbine biraz sevgi yüklemelerini isteyebilirsin. And if you have the chance to work with them again, you can take them through more subjects as a group, because probably they could benefit from more than one session. Evet, sonra çalışmak isteyenler küçük gruplar halinde sana gelebilir ve çalışabilirsiniz. Çok teşekkür ederim. And what you could do, Funda, you could make a little guided video that you can make available to everybody afterwards, how to do heart position in Turkish, that from you to them, and how to do emo with any subject that is painful. Evet. Sonra orada çalışmadan sonra bir emo seansı verebilirsin, onlara verebilirsin yani kullansınlar. Herhangi bir konu seçip de emoyu baştan sona nasıl yapabilirler onu gösterebilirsin videoda. And then you can do another video, or if you have another session together, you could work on building their energy up. So how do you, now they've released some shock and pain from the system, and they've got some flow going inside their energy body. Now, how can we get higher and higher to get more strength? Sen oradaki o şok enerjiyi biraz böyle akıtıp yani akmasına herhangi bir akış elde edebilirsin orada. O blokajlı enerjiyi açabilirsin ama sonra yani yükselmek için nasıl da fazla yükseltebilirler. Orada gene bir başka video ekleyebilirsin. So maybe in the second session, you can now teach them tapping as another technique, maybe. İkinci seansta tapping'e geçebilirsin. Tapping nasıl yapılıyor onu anlatabilirsin. And you can start to ask, so how do you want to feel? Now we're feeling a bit better. What's better than this? What's a better feeling than the one you have now? Going up. And then I want to feel more strong, more power, more courage, more safety. Enerjini yükselttiğinde şey sormaya başlayabilirsin. Bundan daha iyi nasıl hissetmek istersin? Daha mı güçlü hissetmek istersin gibi. Bu noktada şey denedim. Benzer bir şey çok güzeldi. Bu şehrin neye ihtiyacı var deyince çok heyecanlanıyorlar. Ve enerjileri, imajinasyonları artıyor. Bu şehrin ne... Yes.
she did something similar about the city. What do we need this city? Yeah, And they yeah. What does the city need again? Very nice. Then after they build themselves, they can tap together for their city and bring the energy up for their city. Very nice. Yeah. kendi enerjilerini yükseltme bu defa e, şehrin ihtiyacı vardı. Evet, Yeah. oraya da geçilebilir. Teamwork, community, helping, supporting, taking action, practical energy of help. Yeah. Evet. Very nice. Takım çalışması, toplum, destek, eyleme geçme, pratik şeylere için güç. So these two steps will be really so good to help get their power back and connect them back to themselves. Evet, bu iki adım bence çok iyi olabilir. And you support, Kendilerini and if you make for them, geri kazanmak için. and if you personally make your own little videos to like after support, aftercare videos from you to them, this will be nice. Ve sen kendi kendini destekleme, kendine nasıl bakabilir enerjik olarak. Bu toplantı sonrası öyle videoyla hani desteklersen böyle videolarla çok daha iyi olur. Bunu yapacağım ama dediğim gibi ben şu anda kendimi ön plana çok çıkarmak istemiyorum videolarla vesairelerle. Silvia'nın güzel videoları var. Onları çekip eğitim sırasında da belki bir 10 dakika, 5 dakika keserek verebilirim. Çünkü Silvia yani benim yanımda, daha doğrusu benimle birlikte arkalarında böyle bir şeyin olduğunu hissetmeleri de çok güzel oluyor. Beni zaten tanıyorlar. Hı hı. Aa, bir de Funda Hoca bunu da önerdi falan gibi. Hoca demelerini de sevmiyorum da öyle diyorlar. Bu bölgede çok yaygın. Silvia'nın bir daha bakıp kesip onları hem orada hem de daha sonrasında bütününde izlemeleri için önereceğim videoları var Silvia'nın. Şey olabilir mi? Sen Türkçeyi öğrendin mi nasıl yapıldığını? Türkçe altyazıyı. Şöyle öğrendim. Hatta biriyle de görüştüm. Ama onu bak unutmuştum, sağ ol. Silvia'dan izin istememiz lazım. Hayır, ben paylaştım. Sylvia kendisi paylaştı. Bak herkesi benim... The subject is Sandra. She said at the end I want to show something from Sylvia videos. In the session. Yes, at the end maybe to see some technique or some how they can work on themselves. I said, did you learn about the translation? Can I ask you in response to that why you want to show Sylvia video and not yourself? Okay. I try it. So yes, we can, but I want, of course, I can. I want to say you can do it. You have the knowledge, you have the power. Belki kendimi saklıyorum. Reklam Evet. olsun istemiyorum. Görünür olamıyorsun bence. Yaparım. Okay, I can do it. Yes, you can. You can do it. You have the love, you have the knowledge, you have the power, you have the skills. You're the perfect gift for them. I will do it. Okay, thank you. Sandra, can you give me the hosting? I want to show something to her. Yeah, and one more thing I want to say. In the group, something nice to do if you have everybody together in the same room, not online. Are they together in the same room in the university? Yes? Yes, in the same room. Okay, so they're all together on the same subject. You can, a nice energy raising activity for the group. Bir de bir grup aktivitesi yani enerji yükseltecek aktiviteyi düşünebilirse. You can ask them to stand up and turn to the person next to them and take them by the hand
or hug them Yanındaki, and say, I'm here for you. herkese ayağa kalkıp yanındaki insana dönüp onlarla kucaklaşıp ve birbirine bunu söylemelerini isteyebilirsin. Ben senin için buradayım. Ben senin So they için buradayım. connect with each other also. Yani bir şekilde o zaman birbirlerine de bağlantı kurmuş olacaklar. And like together we can do it. Something like that. Biz evet yapabiliriz. Okay, I'll give you the hosting. Çok mutluyum. Teşekkür ederim. Ben sana bir şey göstermek istiyorum. Nasıl Türkçe altyazı yapacağım diye. Ha, okay. Try adding this to a glass of water before bed. Every human has around 106 million cells in their eyes. These cells. Sandra, I want to talk how Şey she can make... durdurdu değil mi? Kaydı durdurdu değil mi? Click on skip ads. Yeah. Did you Sandra, did you stop the recording? Can you stop the record? We have a few steps that is useful to help people in large groups. So I hope that other trainers watching this and other energists, professional energists watching this can have some ideas how to help the groups that they all meet on their ongoing journey, recovering from this earthquake. Büyük gruplarla çalışırken birkaç adımdan geçilmesi iyi oluyor. Umarım başka eğitmenler de bu videoyu izler, hani faydalanır. Yes. So that's it. So thanks to Funda, who is doing some great work out there in the earthquake area. Really great. Teşekkür edelim Funda'ya. Gerçekten iyi iş çıkarıyor deprem bölgesinde. And thanks Jamasye for translating and being there. Thank you for you also. İyi ki varsın. Seni seviyoruz. She loves you. So, and you also, really, we love you too. You're doing great work. Evet, iyi iş yapıyorsunuz. İyi